Fi yma yn pabell S4C a fi'n mynd i ddangos i chi beth sydd i wneud mewn tu fewn. Come on! Fi yma gyda Lara. Beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, mae'r plant yn trio burst y balŵn ar hyn o bryd, ond da ni yma siwr o sos yn creu fideos ar gyfer cyfryngau cymdeithasol, stwnsh a fideo fi. Cool. Mae Cyw yn dathlu penblwydd yn 10 oed Lenny, a chi chi dod draw fan hyn i danfon cerdyn penblwydd i Cyw. Oes gen ti hwn yn seis fi? Mae sioe Cyw yma pob diwrnod, a pa poeni, dyw Tristan ddim yn rhan o fe. Dere. Os pigo dy drwy'n yw eich hoff raglen, dewch draw fan hyn i cael tro ar y gêm yma. Neu'n rili dda. Dyna ni, taith sydyn o amgylch pabell S4C. A, os chi'n lwcus, neu na'n lwcus, gallwch chi gweld pobl fel Owain fan hyn. Waw!